大家好，呢度係 DSC Penguin，我係 Andy 老師。今日我哋嚟睇2025年第三題，呢條題35%人啱嘅啫。Plants can use nitrate for synthesis of what？ Nitrate 係啲咩呢？嗱，N 呢個 component 出現過喺我哋學過咩 tissue 入邊呢？就係 protein 蛋白質入邊。咁我哋要諗嘅就係呢三個 component 邊個會有 protein？ 好啦，第一個我哋講 chromosome。chromosome 係由咩組成呢？就係 protein 加 DNA。咁呢個係大家常漏嘅一個位啦。第二個 endoplasmic reticulum 入邊有 protein 啦，包括啲咩呢？ enzymes 同埋 receptors 啦，諸如此類嘅嘢。咁呢啲都係我哋嘅 proteins 啦。最尾 thallic membrane 呢樣嘢好明顯嘅啫，我哋做 photosynthesis 需要啲咩呢？就係需要我哋嘅 enzymes。所以呢條題呢，其實就只係考你背書嘅啫，answer 會係 dot 嚟嘅。